La douleur d'amour est ma part, je la choisis. Depuis le jour où l'aimé m'ordonna de partir vers son feu secret, de me laisser conduire jusqu'au bout, au lieu même où je serais perdue en l'amour. Yeshua. Jésus. Pourquoi dors-tu en être? Réveille-toi, ne reste pas jusqu'à la fin. Pourquoi caches-tu ta face? Oublies-tu notre oppression, notre misère? Car notre âme est encentrée en la poussière, notre ventre est collé à la terre. Tes bons viennent à notre aide, rachète-nous en raison de ton amour. Gloire à la Sainte Trinité, consubstantielle, vivifiante et indivisible, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen.
Soyez béni, vous mon Dieu, et que toute chose créée vous loue. Comment pourrais-je vous remercier de toutes les grâces que vous m'avez accordées, dont cette grâce immense de m'avoir appelé à la vie religieuse. C'est pourquoi vous ne m'avez pas conduite en un lieu où se trouvent de nombreuses religieuses et où ma faiblesse aurait pu passer inaperçue. Mais vous m'avez conduite ici, en un lieu où nous sommes si peu et où l'on peut voir de loin ma misère. Pour que je me surveille mieux, vous écartez de moi toute occasion de mal faire. J'ai choisi de devenir moniale parce que la voix de Dieu a résonné dans mon cœur, comme celle que les prophètes entendirent, comme celle qui ordonna à Abraham. Pars, et j'ai quitté ma maison que j'aimais. Éperdument amoureuse, je suis arrivée au monastère, pleine d'une angoisse de ne pas être reçue, de ne pas réussir à mener cette vie dans chaque détail, et même le plus infime, selon l'exigence de Dieu. Vais-je réussir à l'aimer comme il m'aime ? Ici-bas, quand une femme va se marier, elle sait qui est son fiancé, ce qu'il possède, quelles sont ses qualités. Et nous, les fiancés, que savons-nous avant la nuit de noces ? Qui est son père ? Où me conduira-t-il ? Quels trésors me sont-ils promis ? Et comment pourrais-je le satisfaire ? Ô amour ineffable, puisque j'ai péché, je ne suis pas digne de te prier, mais tu as le pouvoir de me rendre digne de ton amour. J'ai un corps et je te l'offre. Voici ma chair, voici mon sang. Der Engel des Herrn brachte Maria die Botschaft, und sie empfing vom Heiligen Geist. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Słowo stało się ciałem, zamieszkało między nami. Święta Mario, Matko Boga, módl się za nami grzesznymi teraz, w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je ne suis pas venue chercher une vie facile au monastère. Je savais que des luttes difficiles m'attendaient. Si je ne vais pas contre ma volonté, si je ne m'efface pas, mon âme ne pourra pas s'envoler vers Dieu et mes pieds continueront d'adhérer au sol, créature poussiéreuse. À mesure que ce monde-ci s'éloigne de moi, je ressens d'autant plus de délices et de légèreté. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire que la paix du Seigneur soit toujours avec vous. Et avec votre esprit. Le corps du Christ. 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 C'est seulement si tu es prête à un changement intérieur que tu recevras en toi le fruit véritable de l'Eucharistie. Jésus ne veut pas te rencontrer dans ton intellect, mais dans ton cœur. Il veut simplement ton amour. Le corps du Christ. Ouvre-lui la porte. Le corps du Christ. Entre avec lui, silencieusement, Le corps du Christ. en intimité confiante, puisqu'il se donne à toi pleinement. Le corps du Christ. Livre-toi à lui sans limite, même si tu ne sens rien. Le corps du Christ. Amen. Communier au corps et au sang du Christ, c'est accepter un échange de vie avec lui. Il se donne tout entier à moi. Et il attend que je me livre à lui, progressivement, jusqu'à ce qu'il fasse de moi ce qu'il veut, en me conduisant sur un chemin que je ne connais pas. Je ne sais pas où il me conduit, je ne sais pas ce qu'il fera de moi, mais j'accepte tout, parce que c'est lui.
voici que le fiancé arrive au milieu de la nuit. Veille dans la prière, ne te laisse pas appesantir par le sommeil, pour ne pas être livré à la mort et voir devant toi se fermer les portes du royaume. Mais écris-toi debout et pleinement éveillé, Saint, Saint, Saint es-tu, Seigneur mon Dieu, par les prières de la Mère de Dieu, aie pitié de nous. J'ai dit que cette parole de Sœur Marie, tout ce qui alourdit et gêne la marche dans ce sens, c'est-à-dire dans le sens d'entrer dans le pays de l'amour, doit être supprimé. Et dans l'évangile d'aujourd'hui, le Seigneur nous parle que pour entrer dans la vie, si tu veux entrer dans la vie, il vaut mieux supprimer un œil, supprimer une main, supprimer un pied. Avinu. Ve'al tevienu lide nisayon, ki nimra zenu min hara, ki lilecha amalacha, hagevra ve'atiferet, Leolme Olamim. Amen. Le 1er novembre 1950, en l'étape où l'univers entre dans la seconde partie du XXe siècle, 7 pèlerins au cœur d'un groupe d'une trentaine de personnes reçoivent une intuition en leur cœur. À l'écoute de la voix de sa sainteté, le pape Pie XII, proclamant solennellement sur la place Saint-Pierre la foi de l'Église en l'Assomption de la Mère de Dieu dans la gloire du Père, ensemble, ils décident de mettre en œuvre sans tarder ce qu'ils appellent le projet de la Vierge. Simultanément, il va naître dans l'Église une famille spirituelle nouvelle, particulièrement consacrée à la Vierge. Car la vocation de la Vierge est celle-ci, se laisser consumer par l'amour durant toute sa vie.
Marthe Robin, la Sainte de Châteauneuf, disait: vos monastères sont des déserts d'amour. Oui, soyez tellement heureux de recevoir l'élection d'amour de votre Père au nom de toute l'Église, au nom de tous les hommes qui connaissent si peu à quel point est vraie la parole de Jésus. Le Père lui-même vous aime. الو مين بيحكي؟ رائد ابو اشرف، كيف انت؟ كيف الوضع؟ يعني ماشي هذا شوي في مظاهرات يعني. مظاهرات بس؟ فيش مشاكل؟ لا بس هيك هتافات في الشوارع يعني. وين اي مكان؟ في كل مناطق، في كل غزة، بس في بيضربوا في رفح. الحين في يهود يعني بالطيارة بيضربوا عليهم. برفح؟ ايوه. اي مكان تاني؟ بس رفح هالقد، وفي نت سليم هذا ذات المشاكل. النت سليم اليوم؟ في بس مش كثير. اشي بسيط يعني. اشي بسيط. الصبح كان في شي؟ لا الصبح لا، بس كله بعد الجمعة. صلاة العصر. Alleluia,
שלום. אני קוראת, אתן שומעות. מזמור לדוד. אדוני רואי לא אחסר, בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. נפשי ישובב, ינחני במעגלי צדק למען שמו. גם כי אלך בגיא צל מוות, לא אירא רע, כי אתה עמדי. שבטך ומשענתך המה ינחמוני. תערוך לפניי שולחן נגד צורריי. קשה? קשה. לאט לאט. מזמור לדוד. מזמור, נכון? תהילים, מזמור. אדוני רואי, רואה, נכון? גיא צל מוות. יש אור, ופה צל. בצילו. נכון. בצילו חימדתי אופיר יום אדום. צורריי. צורר זה מישהו שהוא אנטי, הוא במלחמה איתי. אם עכשיו בירושלים יש מוסלמים ויהודים, הם צוררים. המוסלמים צוררים של היהודים, היהודים צוררים של המוסלמים. מספיק. זה קשה, נכון? שעון. מה השעה עכשיו? מה השעה? 9. נכון? 9. עוד שעה 10, נכון? השעה 10. סליחה, מריאלית, מה השעה? סליחה, מריאלית, מה השעה? השעה 10. באיזו שעה אתן קמות? אני קמה בשעה 6. 4. מספיק, 6. 4 חושך. ב6 רואי קם, אמא, אני רוצה חלב. מה אתן עושות בשעה 5? אנחנו מתפללות בתא. אנחנו מתפללות בתא. מצוין. ובשעה 6? אנחנו מתפללות גם. גם, אוקיי. בשעה 6 גם מתפללות בתא. ובשעה 7? אנחנו מתפללות אנחנו מתפללות בכנסייה. יופי. 8. 8:30. בסדר? אנחנו אוכלות פירות. יופי. ובשעה 12. אנחנו לעבוד. אנחנו עובדות. איפה אתן עובדות? ב-12. בתא. אולי במטבח. נכון? אני עובדת באוניברסיטה, אני עובדת בבית חולים, נכון? אתן עובדות במנזר, נכון? אתן עובדות בתא, קרמיקה, אתן עובדות בחנות, במטבח, נכון? אני נוסעת ללונדון בסוף אוקטובר. למה? כי אני אוהבת לטייל, ובישראל חם,
רעש, נכון? בלגן. אני רוצה קצת לונדון. את רוצה, מריאליד, לנסוע איתי ללונדון? לא. לא. הלך טוב בבית שמאי. כן. לאן את, פלורנס, רוצה לנסוע? אני רוצה לאן? לנסוע לנורבגיה. מצוין, לנורבגיה. קל. אני רוצה לנסוע לשוויץ. לשוויץ. אני רוצה לנסוע לשמיים, לאלוהים. לאלוהים. יופי. אני רוצה לנסוע לשמיים. את רוצה להיות אסטרונאוטית. זה מה שאני רוצה. אבל לא, סתם. לשמיים. מספיק. תודה רבה. Ange du Seigneur, ta nos âmes, que tu seras la mère du Sauveur, du conçu de l'Esprit. Réjouis-toi, convrée, car ta loi fait mes délices. Onde superbe qui n'acclame les mensonges. Moi, je médite sur tes préceptes. Que tes fidèles se tournent vers moi, ceux qui savent ton témoignage. Que mon corps soit impeccable en tes volontés. C'est bonne là-bas? Au milieu surtout. Vas-y. C'est bon, je suis trop tôt. Ah. C'est bon? Vas-y, visse.
Majesté m'a fait grâce en m'amenant ici. Ce qu'il me reste à faire, c'est à m'écarter de moi-même. Je dois renaître, car ce n'est pas moi qui suis à l'origine de mon être, mais Dieu. C'est pourquoi je dois renoncer aux aspirations communes des hommes, et même aux plus belles d'entre elles. Renoncer à la volonté de fonder un foyer, une famille, renoncer aux fruits de mon sein. C'est un prix fort, mais nécessaire, pour que la femme véritable que Dieu aime en moi se libère. Elle est trop sortie la vis. Hein? Voilà. Amène-la. Oui. Vas-y, je suis en bas. Hein. C'est bon? C'est bon? Oui. Voilà. Top. Parfait. سووا وبدهم يسووا امتى؟ شو كيف بتيارات؟ بس وين التيارات يعني؟ قديش مروحين راحوا للأردن؟ احنا منسلي بالمحبة، منسلي عشان كل الناس اللي بيعيشوا بهذا الأرض بيعيشوا بالسلام وبالمحبة. خلاص. אנחנו השתנות, אנחנו לא יוצאות, אנחנו בתוך המזרח כל הזמן, אנחנו מתפללות בתפקיד החיצון. אז את, כשהחנות סגורה, את שקט? בטח. כשאני חוזרת במזרח אני בשקט. זה רק אם יש אנשים, אני מסביר לכם מה החיים שלנו. אבל חוץ מזה אנחנו בשקט. תודה רבה. תודה לכם, גם לכם, תהיו נעים. מה רצית להראות לי שירה? איזו אור? מה את רואה שירה? זה משה בטבע, וגם זה אמא שלו מחזיקה אותו. אולי זה סיפור אחר. אתם מקבלים כרטיס אשראי? לא, או צ'ק או מזומן. תודה רבה. תודה רבה, תתחדשי. תודה רבה. להתראות. מישהו שאל אותי אתמול, אתה באמת חושב שאפשר לעזור משהו בכל התפילות? הבעיה היא שכל כך הרבה אנשים משתמשים בתפילה בתוך הסיטואציה הזאת כמו איזה כוח הפוך מכוח של שלום וכוח של אהבה. עכשיו שמעתי את החדשות בהר הבית,
הזמן של התפילה זה הזמן של שיא האגרסיביות. כן. וזה מה שכל כך עצוב בזה. שתפילה זה לא כוח לשלום, זה בסוף הופך לכוח למלחמה. אבל מבחינתך, איך יהיה בעתיד? אני מאוד מפחד שיהיה רע מאוד לפני שיהיה טוב. גם אני. את לא חושבת? גם את חושבת ככה. אנחנו כבר הרבה שנים מפחדים מהמלחמה הזאת, ויש לי הרגשה שהיא עכשיו בדלת. מה אתה חושב? מלחמה דתי? לא. אני חושב שהשתמשו בדת בתוך המלחמה, אבל המלחמה היא לא דת. אני לא מאמין שהמלחמה הזאת זה באמת הבדל בין הדתות, אפילו לא בין היהדות לאסלאם. זו מלחמה לאומית. איך לקרוא את זה? אני יודעת. זה... אולי זה סימן של אלוהים בשבילנו, כדי נתפלל יותר חזק ויותר אמיתי. איך אפשר להתפלל יותר אמיתי? אתם כל הזמן מתפללים אמיתי. איך אפשר עוד יותר אמיתי? זה מה שאני אמרתי לך. זה להתפלל עם אדם, עם החיים, עם ה... לא רק אתה מבין. אלוהים אלי אתה, אשחריך, צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, בארץ תהיה ועייף בלי מים, כן בקדשו חזיתיך, לראות עוזך וכבודך, כי טוב חסדך מחיים, שפתי ישבחונך. הללויה, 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 לך כבוד אדוני, הללויה, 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 לך כבוד אדוני, הללויה, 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 לך כבוד אדוני. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם. אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני רחם, אדוני